Хуссар Ирыстоны цы дзуӕрттӕ ӕмӕ кувӕндӕттӕ ис, уыдонӕй бӕрӕгӕй хицӕн кӕны, йӕ уникалондзинадӕй Икъортайы хъӕуы цы Мады-Майрӕмы номыл дзуар ис, уый. Уый зӕрхорз нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ эфиры нӕ чъили проект «Цы сусӕг кӕнынц?». Ардӕм сӕхи фӕдзӕхсынмӕ цыдысты куыд ӕлдӕрттӕ, афтӕ мӕгуыр зӕхкусӕг адӕм дӕр. Монастыри жуарми абарӕм, фӕлӕ ауыл фылдӕр ис еттӕ. Барельефтӕм изразецтӕ кӕй хонӕм, уӕлӕ ма джы петроглифтӕ дӕр ис ӕрбахизӕнырдыги дӕр. Мӕ у диссаг жуарусӕгӕй дӕр уымӕн мӕ мидӕгӕй бакӕсӕм ӕд уыйас мраморджы ис йӕ пулкӕсуйы. Уыдис Эрыстауты. Уымӕн ӕмӕ Хамыдис ӕ резиденци кӕй хонынц, уый. Мӕ сӕ уыйас къабӕзтӕ уыдис ӕмӕ сӕхӕдӕг бадтысты уӕртӕ Ларгуисы. Афтӕ хуыйны хроника Ксанских Эриставов. Саны Эрыстауты азфыст. Уым афтӕ дзырдӕуы Уыцы рӕстӕг ахӕм рӕстӕг уыди, мӕ Иры паддзахты хсӕн, паддзахты цӕрӕты хсӕн Стӕй тох рауади тугкалд тохтӕ. Мӕ, дам, дзы иутӕ фӕтыхджындӕр сты, хистӕртӕ, ӕфсымӕртӕ. Ӕмӕ кӕстӕр фӕсырдтой уырдыгӕй. Мӕ чи уыдысты, ӕрцыдтӕ. Ӕртӕ хистӕртӕ кӕй нымадтой, махӕй зонӕм, уыдон сӕ тыхджындӕртӕ уыдысты, саразонтӕ. Ӕмӕ ма дзы уыдис къусӕгонтӕ. Уыдон та уыдысты, ӕгъдаумӕ чи касти, фӕтк чи хъахъхъӕдта, алыхуызон закъӕттӕ дӕр уыдон уыдысты кусӕгонтӕ. Ӕмӕ уыдонӕн сӕ бынат бӕрӕг уыди. Саразонтӕ уыдысты тыхджын ӕмӕ сидӕмонтӕ уыдысты хъӕздыг. Афтӕ схъӕздыг сты ӕмӕ сӕм фос йеддӕмӕ ӕфсад дӕр сӕм фӕзынди сӕхимӕ. Ӕмӕ загътой, хардзау сӕм хаст ай стӕм саразон дӕлбар. Ӕмӕ фӕдзурдызмӕнтӕн райдыдтой сӕ ныхмӕ, цӕмӕй сӕ бынат бацахсой хистӕриуӕггӕнӕг. Ӕмӕ сын саразонтӕ ныппӕрстой ӕмӕ сӕ фӕсырдтой. Мӕ фӕлыгъдысты, ӕвӕццӕгӕн, Ручъы фцӕгыл ӕрхызтысты. Ручъы фцӕгыл хызтысты кӕнут та Сыбайы фцӕгыл. Ам дӕр ӕфтджытӕ ӕрцыдысты мӕ Эды ниллӕудысты Ручъы кӕнут Сыбайы цӕуылнӕ? Мӕнмӕ гӕсгӕ ам дӕр ӕддӕ цардис. Цӕразгонтӕ Хуссары нӕ зонынц. Ам сӕ ӕддӕ хуыдтой Ӕгъуызатӕ. Мӕ уыдон бынӕй Ӕгъуызатӕ сты. Ӕмӕ загъта, уым дӕр ом нӕ ныхмӕ уыдысты мӕ мӕ сымах куыд ссыдыстут, уыдон афтӕ ссыдысты. Ссыдысты афтӕ мӕ ам сӕрибар уӕ бынат сӕм фӕкастис, адӕм дзы нӕй алыварс, ницы зыны. Фӕлӕ ам ӕрбынат кодтой. Построен в 1172 году. Для храма характерны арочные украшения фасадов и богатый декор. В XVI столетии храм восстановили ксанские реставы. Цӕрынӕн уыди кӕд алыварс ӕндӕр донмӕ ӕцӕг дӕрддзӕф уыди донмӕ дӕлӕ дӕр. Фӕлӕ уӕддӕр абон уый тыххӕй цардысты ам. Цы фӕцардысты? Зын зӕгъӕн у, бӕстон цардысты, фӕлӕ дзы ӕвӕццӕгӕн ацардысты. Уымӕн ӕмӕ хӕдзӕрттӕ райдыдтой амайын. Хӕдзӕрттӕ амайын райдыдтой мӕ уыцы гуырдзиаг асвӕсты куыд у, афтӕ. Ахӕм хӕдзӕрттӕ уыцы бӕстӕйы ничи федта ма. Ахӕм стыр дурджын бӕстӕ. Мӕнӕ Иркӕй ахӕм адон. Мӕ дзы цас уыдаиккой. Уыцы аз фӕстӕфтӕ фӕсти. Фӕдӕхсидӕмонтӕ уыдысты, сӕ дӕлбар адӕм 10 мартистӕ дзы. Сӕ хӕстон теттӕ чи уыдысты, бинонтӕ уыдысты дӕр. Ма уыдон 10 мартистӕ хам дӕр сте крайдтой нымайнаг дзыхъхъытӕ чи хӕдзӕрттӕй. Уыдон ӕмӕ гӕсгӕ сты. Фылдӕр ви къаддӕр, фӕлӕ уымӕ гӕсгӕ. Ӕмӕ нымӕцмӕ ввахс. Ма уыдон цалынмӕ хӕдзӕрттӕ амадтой, цалынмӕ ӕндӕр, уӕдмӕ рӕстӕг цыдис. Амайынц, амайынц хӕдзар. Ӕмӕ ацы бынӕттон адӕм чи уыдысты, уыдон загътой, уӕд мах сӕ зонӕм, чи стут, уый. Мах уӕ зонӕм. Махимӕ ахӕм лӕггад домдзыстут, куыд паддзахы сӕрӕтеты. Ма махӕн нӕ фӕнды. Нӕ, цытӕ дзурут, уагъта, куыд та скъолайы, афтӕ уыдзыстӕм. Хорз цардыс, фӕлӕ кӕсынц ма, денджер хӕдзӕртты кодтой. Афтӕ 10 метр дӕргъы ахӕм бынӕттӕ сты. Вахс баймам афтӕ. Уӕд адон дзӕгъӕл намайынц. Ӕмӕ сӕ хистӕртӕ уыдысты дыууӕ. Куыд дыууӕ, афтӕ сӕ фыстой. Ростом, Быбыл, Ростом, Быбыл, гуырдзиагау етхойды мамацъитосани. Афтӕ ӕртыккаг ӕфсымӕр. Афтӕмӕй уый та нысан кӕны сырхдарӕс чидӕр паддзӕхтӕ хӕуедис. Ростом и Быбил порфироносный уырыссагау афтӕ. Мӕ дыууӕ уыдысты. Ӕмӕ ацы фӕстӕдӕр афтӕ ис мӕ бынӕттон ацы дысӕр калмдом нӕ бахӕрдзӕни. Уыдон куы стыхджын уӕд. Растадысты, растадысты, адӕм ӕрбацыдысты, фӕсырдтой сӕрдыгӕй. На пологом месте в широкой чаще гор возвышается храм. Полихромия его фасадов, сочетание серо-голубого, местами с желтой патиной и фиолетового камня, вкраплениями изумрудного цвета декоративными пятнами. Пышное орнаментальное украшение особо обостряет чувство контраста храма с окружающими его желтовато-серыми горами, а все вместе создает незабываемую своим очарованием картину. Надписи памятника упоминают имена Эристав, Вардани, Арсена, Чабери и других. Сложна была жизнь Икордского храма, сложна и печальна. На протяжении веков он не раз оставался без должного присмотра. Портилась его кровля, вода начинала протекать внутрь помещения и размывать роспись XII века, покрывавшую стены. Ленингор кӕй хонӕм, ӕви уымӕн ма стыр йед уыдис, развязка кӕй хонынц, ӕви уымӕн ма торговый йедтӕ уыдис ахизӕнтӕ, ӕрбахизӕнтӕ, уымӕн ма Персияимӕ, дӕлӕ Туркимӕ. Иуыл хӕсгӕ нӕ кодтой, фӕлӕ торговля цыдис тынг, ивӕнзинад цыдис. Ам хохбӕстӕ тынг тыхджын уыдысты. Мӕ уыйас хъӕзныг зинад сӕм уыдис ӕмӕ сӕ бон уыдис аразын. Мӕсгуытӕ дӕр уӕлӕ сӕ мӕсыг нӕ пырх ис, мӕнӕ жуар, диссаджы жуар у. Мӕ у Мыкалгабырты жуар. Мыкалгабыртӕ Михаил Архангел. Михаил Гаврилов ну афтӕ кӕнынч. Ашы комбӕстӕйы Ерыстаутӕм уыдис 500 жуармӕ мулазанӕй фылдӕр. Уыйас уыдис ам нӕргӕйы бӕстӕ уыдис. Хъыгагӕн ӕфтӕсӕм ӕнусы 1659 азы Къахеты гӕр кодтой Хъызылбастӕ кӕй хуыдтам, имӕн абон Иран кӕй хонӕм, перстӕ, уыдоны къухы уыдис. Мӕ сӕ гарнизонтӕ сын ныппырх кодтой, мӕ джы Бидзина ӕрбахатыдис йӕ хӕстӕджытӕм Шалва Мелизбармӕ. Мӕ сыл ахӕссыдысты, мӕ сӕ бабын кодтой. Фӕлӕ сӕ стӕй персаг шах паддзах кӕс уыййӕфта, уым адӕмыл бабын кӕнджын стыр ӕфсадимӕ хъуамӕ басты. Уыдон сӕмӕ адӕм ма бабын кӕнын тыххӕй сӕхӕдӕг ацыдысты мӕ сӕ домдтой, сӕмӕ пысылмон дин райсой. Мӕ нӕ райстой, мӕ сӕ фӕхъизӕмар сын кодтой, афтӕ мӕ сӕ амардтой. Сӕ буӕрттӕ, сыгъдӕг буӕрттӕ уыдысты Ашыран. Стӕй гӕр чъизийӕ кодтой, мӕ сӕ дӕлӕмӕ рахастам Ирынсты горӕты, Цхинвалы. Ашы бынатимӕ тынг бирӕ бӕстӕтӕ ис, уымӕн ӕмӕ ашы бынатыл Туркмӕ Персы схӕссыдысты. Мӕ иу рӕстӕджы Турк бабырста мӕ сӕ вӕлӕ Дзимырвӕттӕ чи сты, уыдон сӕ бабын кодтой Туркы фсады. Хъыгагӕн, кӕрӕдзимӕ дӕр-иу фесты, кӕрӕдзимӕ хӕссын фесты, мӕ та-иу сӕ ныппырх кодтой персӕгтӕ. Фӕлӕ ӕвдӕсӕм ӕнусы уыдис стыр хӕст Персмӕ Туркы хсӕн, ӕмӕ сӕ Турк ныппырх кодта. Мӕ сӕм иу рӕстӕджы къахеттеты дӕр байстой, мӕ джы уыдис сӕхи адӕм, пашатӕ сӕ хуыдтой. Уыдон иуджы ӕрбадтысты. Фӕлӕ, хъыгагӕн ма джы уыдис ахӕм, схӕссыдысты Ираклиимӕ ерыстаутӕ. Ӕлдӕрттӕ схӕссыдысты Ираклий Второймӕ. Ираклий Второй тыхджын паддзах уыдис. Ирыстоны йын уыдис уырдыги ӕвзист къахта Ирыстоны хӕхтӕй. Мӕ йӕхицӕн ам завод уыдис, мӕ уыдис ам, мӕ фсад тымбыл кодта, баххуырста-иу, лекты арӕх ӕххуырста. Мӕ схӕссыдысты адон семӕ ерыстаутӕ ӕмӕ сӕ 1777 азы ныппырх кодта ӕмӕ сын байста сӕ бынтӕ. Сӕ бынтӕ сын байста ӕмӕ сӕ йӕ лӕппутӕн Юлом Александрӕн радта, афтӕ ма Чабелиты дӕр байста. Мӕсти Уырысмӕ куы Уырысы скондмӕ куы бацыдысты, уый уыди 1705 азы. Бахызтысты Георгиевский трактат хуыйны. Уый размӕ фыстытӕ уыдис. Мӕ бахызтысты Уырысы скондмӕ. Мӕ бахатыдысты Александр Первимӕ ерыстаутӕ. 1702 азы ӕмӕ сӕ 1703 азы радта сӕ зӕххыт. Афтӕ ма Чабелитӕн дӕр мӕ, хъыгагӕн, райдыдтой ирон адӕмы хъыгдарын. Ам сардысты ашы хъӕуты Болататӕ сӕ фылдӕр. Ам жуармӕ дӕр уыдон кастысты, бирӕ мыггӕгтӕ джы сардис, фӕлӕ тыхджын уыдысты. Уыдис иу афтӕ дӕр, гӕркуы кодта ӕлдар, уӕд иу рауӕлдай кодтой, хӕлттӕ сыппӕрстой, мӕ иу ӕлдары иу лӕг амардта. Мӕ иу сты ӕрбайсӕфты Сыбыры хайуӕй фӕкодтой, фӕлӕ-иу сӕ фервӕзт. Адон дӕр сӕхи хъуамӕ гӕриу удхӕй нӕ кодтой. Хъыгагӕн ма джы уыдис ахӕм Блиевӕй фыссы, это Марк Максимович Блиев, зынгӕ ирон историк, рухсаг уӕд, тыхджын дзӕбӕх фыссӕг уыдис. Уый фыссы афтӕ, Монаши Георгиевский трактат куы бафыстой, уӕд Персимӕ, Персӕн йӕ зӕрдӕмӕ кӕсӕсыдысты, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уӕд ӕрцыдис Каджарский династия хуыдтой, Хъызылбастӕм та фӕстӕмӕ ӕрцыди Каджарский династия ӕмӕ уыди Ага Мухаммед хан. Мӕ рбабырста Гуырдзыстонмӕ, уый уыди 1795 азы, 1795 год. Ӕрбацыдис мӕ уыйас адӕмы фынддӕсмӕ ссӕдз ӕфсӕддон ӕрбакодта. Ираклий йӕ размӕ рарвыста ӕрмӕстдӕр 5000. Соломон ын радта 2000, йӕхи ӕфсадмӕ сӕртымбыл кодта, уыимӕ 5000 ӕфсадимӕ ма сӕ фылдӕр уым ныццагъдис, йӕ бон не сси сӕ ныхмӕ слӕн, уӕд та уыдис Тотлебен афтӕ хуыдтой уырыссаг генерал, хӕсыдис Туркимӕ. Ам уыдис уырыссаг корпус, стыр ӕфсадджы уыди, фӕлӕ гуырдзиӕгтӕ журынч афтӕ уым адӕм барӕй бакодтой, цӕмӕй бабын кӕной, фӕлӕ Къурайы Элис хид, Красный мост афтӕ хонынц, мӕ Мады Майрӕмӕ ныфсы вӕрдта. Уый Ага Мухаммед хан. Мӕ гуырдзиаг нӕлгоймӕгтӕ сбӕгънӕг кодта, мӕ хъуамӕ бацыдаиккой мӕ счъизи кодтаиккой. Иу гуырдзиаг дӕр нӕ сарӕзта, уый сӕ сӕртӕ ралыг кодта, мӕ нӕхъӕн хид уыди афтӕ сырх, афтӕ донмӕ тугӕй нал зындис. Мӕсти 1705 азы бахызтысты Уырысы скондмӕ, нал дӕр сын патриарх уыди, нал дӕр сын паддзах уыдис, мӕнӕ куыд губерни, Тифлискаг губерни афтӕ хуындис. Мӕ уый суанг уартӕ 1917 азмӕ фӕсихӕфтӕ. Стӕй, хъыгагӕн, меньшевиктӕ ссыдысты властмӕ. Мӕ уже дарддӕр зонӕм, стӕ сарӕзтой Ирыстоны дӕр. Суанг 1920 азмӕ афтӕ фашисттӕ сӕ ассывтой мӕ цалынмӕ советон власт ӕрбадти ӕмӕ мӕ уыдис афтӕ. Смӕгуыр сты ерыстаутӕ Чиджи Тбилисы сардзинмӕ уартӕ Ленингоры тӕккӕ музей Сэнди. Не дошли до нас первоначальные портики, которые так же, как весь храм, были богато украшены орнаментами. И, наконец, заремонтированы части фасадных стен с заменой орнаментированных карнизных плит гладкими. А внутри, в западной части, южный столб заменен новым. На западном фасаде по бокам двери выведены полуколонки. Они относятся к первоначальному портику. Позднее в дверной проем была вставлена орнаментированная рама и пристроен новый портик. Этот портик построен местным правителем Эриставом Иессе в 1613 году, о чем говорит надпись над западной дверью храма. По сведениям историка XVIII века Вахушти Багратиони, в Икорта в его время сидел архимандрит. По построению архитектурных форм Икорта повторяет Тикский храм, однако интерьер его лишен той художественной целостности и выразительности, которую мы видели в Тиква. Зато фасады Икорта блещут своей декоративной выразительностью. Они вполне в духе этой эпохи. Фасады украшены аркатурой и орнаментами, покрывающими наличники окон и дверей. Аркатура, основной мотив, увязывающий декор фасадов, постоянно меняет свой рисунок. Линии арок то повышаются, то понижаются, ломаются, объединяются с наличниками и обрамляют их. Эта аркатура вместе со свободной расстановкой окон создает постоянно меняющееся разнообразие картины, и весь храм предстает как зримая песня. Восточный фасад особо выделен. На средней его части развернута великолепная вертикальная композиция, состоящая из креста, наличника и ромбов. Трехугольные ниши фланкируют эту композицию, нарушают плоскость стен и создают глубокие живописные теневые пятна. Особо выделен декоративно купол. 12 наличников окон, выполненные из желтого цвета камня, покрытые все меняющимися орнаментальными мотивами, плотным кольцом охватывают барабан купола. Поле поверх окон и карниз также были орнаментированы, но эта часть убора до нас не дошла. Орнаменты крупные, не размельченные и сочные, рисунок свободный и мягкий. Храм Выкорта, выполненный по заказу представителей царского двора, является блестящим примером архитектуры конца XII века. Внутри храма Икорта сохранились надгробные плиты с надписями, упоминающими членов рода ксанских эриставов, известных своей литературной и научной деятельностью. ما لیک تدرجه خشد است گرجه نخمه ما افتنه پرخ کردیم ما وردم آنجا دور تاییس ملازم دون جو دیسه شروعه ما یا بنتا حکومت باز یا بنتا باز دادست من نام که افته کراکا خای و چه که زغ نقف ولی ور تام تا سشرن و ولی ما جیس مسکوته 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 ما فیدار در خونز ما значит ملازم دون ما فیدار او استیس ودا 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 و ما مج فسن چافته و ما مسخده گودست یورتا غالارگویسه لینینگور که خونن چوی و مدسته ما سکابست تا ورتا سونگ قارالیت ما تیونگ دستافت نو بیر ورتا وانات کریست پوسترا دونودیست ما ووت خیدر فسنج مين خسس سدش پرد سمازی یعنی پرخوتا شاخاباس آلاگرستا ورتا سونگ زرمگی اونگ آلاگرستا وی فستا بیره بیره потомок در بیره خود یول خشت بلادی Стар историю нормальчты на сымбалттан мадзе хам археологион костатаци то хам истисы. Нейджа. Нейджа кох قاودست 30 است من пчелинайта قاودست هم در ولا زغوبیر تیت در ورتا نوزال تر دیگه در فلا هم ویاس نخ خسته دسته برگه هم سکلیپت در جیز بیرش در در جیز بنیه تیرن ورتا میده نگات است منام الدار یا خدک شاس وقتر الدار واس کاتچن در دیس بینون در سوس در اومست نگات реставрация шедисма мена российский императорский общество кодис استسم انوسه ما اندسم انوسه شدسته реставрация فستا خود ایرن ما من نوجه ماست قاو دست فلا ورت بنتون درو ورتا ایرن توف ولا جی بازالت ایرن من جی پیشانی کی خون می درجی نومیرتا цифрова نیست قاو دستش در برگه فلا نسم بانتستی هم ملازان که دی برگو منو منا مجه خورتا خوینن شانتیفونта То есть я буну мужской та хородиом женский хородис. Ума нелгоймагта лавинч хурскасам рохисердиги форс. სულგოიმაგთა გოლიფრდიგი ფორს იღდოვოფტეუ. მა რკოსტამდის ზოფთან ყალდამ ბიროდამ ჯეს მალადის. მა Айразмӕ дӕр ма иннӕ репортажты зырдтам, уымӕ ӕмӕ сылгоймӕгтӕ, ӕлдары чызджытӕ дӕр-иу уыдысты моладзаны, монахинятӕ, афтӕ куы зӕгъӕм, уымӕн ӕмӕ гаремтӕм сӕм уынгӕджы уыдысты сӕ сӕр, уымӕн ӕмӕ паддзахӕй домдтой, цӕмӕй хъӕзныг чызджытӕй уой султаны гаремы ӕмӕ далӕ персӕгтӕм дӕр. Стӕй сӕ иу давгӕ дӕр кодтой, кӕй зӕгъын ӕмӕ фӕлтау Хуыцауӕн-иу сӕхи снывонд кодтой, се нӕ фӕлтау уыдон знагы къухы-иу бахудын. Тынг сӕ цӕрунгӕджы уыдис уыцы ӕнустӕм гӕсгӕ. Мӕнӕ сӕ Уырыс иу хатт ма зӕгъын, афтӕ Уырысмӕ куы баиу сты, уӕд сулӕфыдысты. Уымӕн ӕмӕ Уырыс йӕ ныппырх кодта Персы дӕр ма Туркы дӕр. Мировой хӕст кӕм хуыны, йӕ уым Турк байстой йын Палестинӕтӕ, иууылдӕр сӕ зӕххытӕ, уартӕ Саудовской Аравийы онг сӕ зӕххытӕ уыдысты ӕмӕ сын сӕ байстой. Фӕстӕдӕр дзуары цур арӕзт ӕрцыд моладзандон, фӕлӕ, хъыгагӕн, рӕстӕгмӕ уый дӕр ныппырх ис. Йӕ фӕстӕ пырхӕнтӕ дӕр нал баззад, фӕлӕ ныртӕккӕ кӕм стӕм, уый та уыд йӕ рӕстӕджы фидар. Ацы бынатмӕ-иу ксайнаг ерыстаутӕ куы рцыдысты, уӕд-иу сӕ рӕстӕг дӕр ам ӕрвыстой, знагӕй дӕр-иу ацы фидары сӕхи хъахъхъӕдтой. Хъыгагӕн, уыцы фидарӕй ацытӕккӕ баззад ӕрмӕстдӕр мӕнӕ ацы къултӕ. Ӕфсӕддоны хъуыддагӕй дӕр ӕй куы исӕм, уӕд уыйас грамотный арӕзт у ӕмӕ мӕнӕ ма бакӕс адгуытӕ. Нӕдӕр дын къахын хъӕуы, нӕдӕр хасыдыги дӕм знаг зынтӕй ӕрбахидджын ис мӕ. Мӕн ам та сын фидардӕр уыдис мӕ. Мӕнӕ афтӕ куы зӕгъӕм над обрывам. Мӕ гыццыл дӕр нӕ уыдис ам. Ӕз афтӕ ӕнхъӕл дӕн, мӕ иу мин адӕймаг ӕнцонӕй басыдаиккой, мӕнӕ цӕмӕй сӕхи йед кӕной знагӕй хизынмӕ. Афтӕ куы сӕ ӕввахс хъӕутӕй фсаддзӕн уыдис, уыйас фсад дӕр сын уыдис. Паддзахы ныхмӕ чи рацыд, уымӕ фсад нӕй. Ӕз афтӕ ӕнхъӕл дӕн, мӕ иу цалдӕр мины фсад уыдис мӕ. Уартӕ туркӕгтӕ чи ныццагъта, зимирӕгтӕ, дзимирӕгтӕ, уыдон мӕнӕ не сты уый дӕр. Туркы фсад, о, мӕ цӕуын бабын кодтой мӕ. Афтӕ куы мӕнӕ бакӕс, хуызӕн диссаджы бынат у. Ууыл нӕ абон алӕвӕрд кӕронмӕ бахӕццӕ. Нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.